Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nou dernie rapel pou lemwa de Ramadan, e sa dernie rapel, li konsern Zakatul Fitr. Alor, Zakatul Fitr, se enn ibada tre inportan dan lavi bann mizilman alafin lemwa de Ramadan. Alor, nou ena enn hadith ki raporte par Abu Daoud, Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, alor li dir, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer faraz Zakatul Fitr, طهرا للصائم من اللغو والرفث. Ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer faraz Zakatul Fitr kom enn pirifikasion pou selwi ki finn gard roza kont bann mankman, bann erer, bann pese, bann parol initil e bann parol indesan ki enn dimoun kapav finn koze, bann ti erer, bann ti foste involonter, et cetera, bann pese. Me osi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, طعمة للمساكين. E Zakatul Fitr, se enn mwayin de nouritir pou bann dimoun pov. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li kontigne, li dir, من أداها قبل الصلاة فهي صدقة مقبولة. Selwi ki donn Zakatul Fitr avan salat, sous-entendu Salatul Eid, alor li enn zakat maqboula, akseptab, ki vedir li konte. ومن أداها بعد الصلاة, me selwi ki finn donn Zakatul Fitr apre salat, sous-entendu Salatul Eid, فهي صدقة من الصدقات. Alor li konsidere kom enn sadaqa, parey kouma tou lezot sadaqa. Sa se labaz de Zakatul Fitr. Toudabor, Zakatul Fitr, kouma nou finn tande dan sa hadith otantik ki trouv dan Abu Daoud, se enn faraz. Ki vedir ki tou dimoun saim an premie bizin tir Zakatul Fitr. E isi, frer an Islam e ser an Islam, li konsern gran e peti. E la, pena diverzans bann oulama lor lakestion. Zakatul Fitr, faraz, obligatwar lor tou dimoun, lor tou mizilman. Ki li swa gran, peti, ki li swa bann zanfan, ki siyam pa faraz lor zot, e mem bann madam ki an vwa de fami, bann zanfan ki trouv dan vant zot mama, malgre ki dan zot ka, li pa obligatwar par konsansis, me li rekomande. Mem bann zanfan ki pa ankor pran nesans, ki dan vant zot mama, pou zot, dan zot ka, li rekomande ki zot paran tir Zakatul Fitr. Alor donk, ki vedir li tous tou bann kategori dimoun, gran, peti, vie, sa ki pe garde, sa ki ena bann exkiz pou pa garde, zot malad, et cetera. Malgre sela, zot bizin tir Zakatul Fitr. Parski nou finn trouv de rezon dan sa hadith. Toudabor, se enn pirifikasion pou roza ki nou finn garde, pou siyam ki nou pe garde, me osi kom enn sours de nouritir. Vedir enn fason pou ki nou donn a manze o pov. Alor sa se premie. Deziem kiksoz ki nou finn trouve dan sa hadith ki nou finn fek dir li, se ke lobzektif ki fer nou tir Zakatul Fitr spesifikman, lobzektif prinsipal, se pou pirifie bann roza ki nou finn garde. Parski frer an Islam e ser an Islam, ninport ki kalite prekosion ki nou pou pran, nou res touzour imin. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, كل ابن آدم خطاء. Tou bann zanfan Adam fer boukou erer. Nou ena, vedir, leterm khatta, li pa selman akhta'a oubien khata'a, khatta. Khatta vedir fer boukou erer. Ki vedir nou, nou pa alabri de bann erer par nou konportman, par nou reaksion, par nou parol. Parfwa nou pa pe tande ki nou pe koze. Parfwa nou fer enn erer ki nou pa minn sa erer. Nou lintansion se pa erer, me selman nou kapav finn ofans enn dimoun. Nou kapav finn koz manti involonterman. Nou finn fer bann erer, bann betiz. bann koler pou nanye, nou finn fer dimoun so leker fer mal, oubien nou finn abiz lor nou travayer, boukou bann erer ki nou kapav fer dan nou bann zour ki nou pe viv. Alor donk, sa Sadaqatul Fitr, li repar sa bann erer ki nou finn fer pandan ki nou gard roza. Parski enn roza ki afekte par sa bann erer, li diminie valer de sa roza, li diminie rekonpans de sa roza. Alor, li et konpanse, li et repare par Zakatul Fitr. Me osi, deziem lobzektif avek Zakatul Fitr, se pou ki nou ed nou bann frer e ser ki dan lebezwin, bann pov, ki pena manze, pena, vedir larzan pou aste manze. Zot pena manze, alor donk nou donn zot a manze dan le zour de Eid. Isi, frer an Islam, tre inportan, se ke labaz de Zakatul Fitr, se nouritir, se pa larzan likid. Nou ena zakat ki enn dimoun li tire tou le lane. E boukou dimoun, zot finn aziste ke zot zakat, zot tire pandan lemwa de Ramadan. Alor, zakat, nou donn li an espes, oubien plito larzan likid. Nou donn zakat larzan likid. Me Zakatul Fitr, so prinsip, se nou donn nouritir. Se pou sa, dan enn hadis ki raporte par Bukhari, Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu dir, "كنا نعطيها", Zakatul Fitr, nou ti pe donn sa, في زمن النبي صلى الله عليه وسلم, dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, صاعا من طعام. Enn sa' ta'am. Sa', se enn pwa. Taler nou pou vinn lor la. As-sa', se enn pwa, se enn mezir. صاع من طعام، أو صاعا من تمر، أو صاعا من شعير، أو صاعا من الزبيب. Alor, Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu dir ki, a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe donn Zakatul Fitr kom swi. Nou ti pe donn enn mezir ki apel sa', ranpli avek ta'am isi. Bann oulama dir, ta'am isi, se lafarinn. Nou ti pe donn enn sa' lafarinn, oubien enn sa' tam, ranpli ar tam, enn sa' barle, lorz, oubien enn sa' ki ranpli avek rezin sek. Sete sa, sa ki ti pratike a lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, le prinsip, se ke nou respekte lafason de fer ki ti existe a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, se enn nouritir ki enn oportinite pou bann mizilman, zot gagne pandan, vedir, ki enn dimoun pe tir Zakatul Fitr. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "فمن أداها قبل الصلاة", selwi ki finn donn li avan salat, "فهي صدقة مقبولة." Se enn Zakatul Fitr ki, "فهي زكاة مقبولة", se enn zakat ki akseptab. Ki vedir ki Zakatul Fitr bizin tire avan salat, o pli tar. Vedir, avan ki salat koumanse, ou bizin tir ou Zakatul Fitr. Me, kouma nou finn trouve dan plizier bann lezot referans, ki raporte par Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, entre autres, ki enn dimoun li kapav, Lislam finn donn li enn fleksibilite de enn zour, de zour. Enn zour, de zour, 27e Ramadan, kan ariv lanwit, ki dan Lislam nou konsider li 28e nwit, nou kapav koumans tir nou Zakatul Fitr. Nou kapav koumans tir nou Zakatul Fitr. Me, si enn dimoun, li finn tir li apre salat, kan salat inn termine, aster ki li pe donn Zakatul Fitr bann dimoun pov, alor li pa konsidere Zakatul Fitr. Li konsidere kom enn donasion, parey kouma bann donasion ki nou abitie fer, bann sadaqa ki nou abitie fer. Sa, se enn hadis ki tre inportan. Nou rant enn tigit dan detay konsernan sertin bann detay ki nou pa'nn touse. Parmi ladan, se as-sa'. As-sa', se enn mezir. Bann oulama, vedir, zot dir, as-sa', se nou pran kat pogne nouritir, nou met dan enn mezir. Vedir, kat pogne nouritir, li egal enn sa', so konteni. Savedir, nou pran kat pogne, enn lame mwayin, ni tro larz, ni tro peti. Si nou pran, vedir tam, nou pran kat pogne tam avek enn lame mwayin, sa se valer enn sa'. Si nou pran kat pogne diri dan enn lame mwayin, alor nou gagn enn sa'. Bann oulama finn mezir lepwa. Ena bann oulama finn ariv ziska 3 kilo. Vedir, zot dir, pwa de sa mezir ki apel sa, li 3 kilo. Ena finn mezir diri, parmi ladan Sheikh Uthaymin, rahimahullah ta'ala, li finn ariv a la konklizion ke mezir la, li 2 kilo 100 gram. Alor, lakel ki pli otantik, 3 kilo oubien 100 gram? Larealite, se ke 3 kilo li vre e 2 kilo 100 gram li vre. Dan ki fason? Se ke parski li depann ki nouritir ou pe met dan sa mezir. Parski ena nouritir ki li leze, ena nouritir ki li lour. Si nou met kat pogne diri dan sa, li pou mwin lour ki kat pogne tam. Parski tam li pli lour. Donk, depandan de nouritir ki nou mete. Alor, pou res safe side, nou dir ki enn dimoun, kan li pe tir sadaqatul fitr, li tir li 3 kilo. Li donn anplis, li meyer ki li donn anmwins, parski so sadaqa pa pou konte. Alor donk, nou dir ke zakatul fitr, se 3 kilo. Ki nou tire? Ki nou tire pou zakatul fitr? Nou finn tann hadith Abu Sa'id al-Khudri ki trouv dan Bukhari, ki li dir ki a lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe tir ta'am, ki vedir lafarinn, dible, zot ti pe tir lorz, barle, zot ti pe tir tam, zot ti pe tir rezin sek. Sa se bann kiksoz ki zot ti pe tire kom zakatul fitr. Bann oulama, zot finn interpret le mo ta'am isi, se nouritir de sa kominote. Ki vedir sak kominote, zot tir zakatul fitr depandan ki zot manze, zot aliman de baz. Aliman de baz, li varye de sosiete an sosiete. Par exanp, aliman de baz. Aliman de baz, se sa aliman de baz ki nou akonpagn li avek bann kiksoz segonder. Par exanp, dan Lenn oubien Pakistan, zot aliman de baz, swa lafarinn, swa diri, ki zot servi lafarinn pou fer dipin, pou fer roti, e answit zot akonpagn sa avek bann kari, et cetera. Oubien diri. Ena bann dimoun, zot aliman de baz, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sete lafarinn oubien tam. A Moris, nou aliman de baz, se kwa? Nou aliman de baz, definitivman, an zeneral, se diri. Eski nou aliman de baz lafarinn? Bien sir ke non. Wi, nou aliman de baz kapav diri oubien dipin. Dipin prefabrike, inn fini kwi. Me lafarinn mem, li pa nou aliman de baz. Nou pa servi lafarinn gramatin pou kwi manze. Nou aliman de baz, swa ki nou pran diri oubien dipin. Vedir inn fini prepare. Alor, dan le ka de bann Morisien, nou aliman de baz, se diri. Nou aliman de baz, nou servi dile. Alor sa, se de aliman de baz, parski dile, se enn nouritir dapre Lislam. Alor donk, se de ingredian, de aliman ki nou servi dan nou kotidien. Diri e dile. Nou zanfan bwar dile, nou osi petet lematin nou bwar dile, nou bwar dite. Alor, li, vedir trouv dan tou nou bann repa dile e diri. Alor sa, se de aliman ki nou kapav servi pou tir zakatul fitr. De aliman ki nou kapav servi, se diri e dile. Par kont, lafarinn, frer an Islam, petet kelke deseni de sela, wi, dimoun ti pe servi lafarinn, sirtou bann dimoun ti pe abit dan lakanpagn. Alor, bann dimoun, sirtou bann dimoun ti pe travay dan karo, zot ti pe servi lafarinn pou kwi roti, pou amenn avek zot, zot ti pe manz roti. Me azordi, tre pe dimoun ki toulezour li kwi roti pou li manze. Alor, lafarinn inn vinn enn aliman okazionel. Li pa servi lafarinn dan so lakaz, eksepte tre rarman kan li anvi kwi roti enn fwa par mwa, enn fwa sak 2 semenn. Alor donk, nou pa servi lafarinn dan le ka de bann Morisien pou kom zakatul fitr. E pli, vedir lwin avek larealite, ena dimoun tir zakatul fitr disik. Disik, se pa enn aliman de baz. Disik, se enn kiksoz ki nou servi kom, vedir, aliman segonder, kom konpleman. Vedir, nou azout li dan nou bann manze. Se pa enn aliman de baz. Disel, se pa enn aliman de baz. Ajinomoto, se pa enn aliman de baz. Masala, se pa enn aliman de baz. Delwil, se pa enn aliman de baz. Se bann ingredian ki nou met dan nou aliman de baz. Donk, zakatul fitr konsern aliman de baz. Pou Moris, kiksoz ki nou kapav rasir noumem, se ke aliman de baz, o minimem sa de la, dile e diri. Alor, ki nou bizin tire? Nou tir 3 kilo diri. Oubien 3 kilo dile. Bann dimoun ki pena ase lemwayin, li tir 3 kilo diri. Enn dimoun ki ena boukou larzan, li ena plizier dimoun dan lafami, li varye, si li anvi tir 3 kilo dile pou sak manm de so fami, alhamdulillah, li'nn depans pli boukou dan semin Allah, e osi bann dimoun ki dan lebezwin, bann dimoun mizer, zot pli profite. Kan ou donn zot dile, zot gagn de poket, 10 poket dile, li pa de tro pou enn dimoun ki dan lebezwin, parski se enn aliman tre, vedir, inportan dan lavi enn dimoun. Donk, vwala, nou zakatul fitr, se 3 kilo diri oubien 3 kilo dile. Eski meyer kategori, meyer kalite diri, meyer kalite dile? Non. Dan Lislam, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, par exanp, lalwa expiasion, kan nou ena pou fer, par exanp, nou kas nou serman, alor donk, فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم. Alor donk, kan nou fer expiasion, nou kas nou serman, nou nouri enn miskin avek enn repa mwayin. Ki vedir, nou pa bizin, parski Allah pa met difikilte lor dimoun. Nou trouv enn repa mwayin, vedir enn kalite mwayenn. Nou ena diri basmati. Nou ena 20 roupi, 25 roupi, 30 roupi, 40 roupi, 50 roupi. Alor, nou pran sa ki mwayin, bann basmati, 30 roupi. Savedir, 6 liv, 30 roupi, vedir, nou gagn 6 liv, 180 roupi, so sadaqatul fitr. Oubien 25 roupi, si ou trouve ou nivo, vedir li pli ba, ou mwayin li pli ba, alor ou kapav tir 25 roupi so zakatul fitr lor diri, 6 fwa 25, nou gagn 150 roupi zakatul fitr pou bann dimoun, vedir ki pou tir lor 25 roupi o minimem. Nou pa tir diri, gro diri, 10 roupi. Parski sa se bann diri tre ba. Nou pa fer ibadat avek bann kiksoz ki reject. Alor, tre inportan ki nou pran sa an konsiderasion. Parey koumsa mem, ena bann dile ki tre ser. Bann dile ki tre, tre ser, e ena bann dile ki tre bon marse. Nou dir, enn dile ki nou tou servi, Farmland, nou servi, vedir, bann dile dan sa kategori, nou kapav servi sa pou bann dimoun ki ena lemwayin, alor li donn zakatul fitr apartir de sa dile oubien diri. Sinon, frer an Islam e ser an Islam, lakestion de korbey menazer dan zakatul fitr. Ena boukou dimoun ki zot fer, zot donn laviann. Zot donn laviann kom zakatul fitr. Frer an Islam, ou anvi donn laviann, ou lib dapre Lislam pou donn laviann. Ou lib pou donn poul, pou donn krevet, pou donn ninport ki nouritir ou anvi. Me la, ena enn prinsip dan Lislam, zakatul fitr se aliman de baz. Ki vedir, si ou anvi donn laviann, ou anvi donn dile, ou anvi donn delwil, ou anvi donn bwat sardinn, ou anvi donn grin sek, sa ki ou anvi ou done. Me, dan ou korbey ki ou pe done, dan ou korbey menazer, fodre trouv sa minimem 3 kilo aliman de baz. Sa se ou devwar obligatwar. Leres la se bann kiksoz ki anplis. Alor, si ou trouve ki non, be, si ou pou donn enn dimoun enn bal diri, be, ki li pou kwi pandan, vedir, Eid? Ok, alhamdulillah. Si ou trouv ou ena lemwayin, fodre pa nou inpoz kiksoz lor tou dimoun pou dir donn korbey menazer. Lerla, vedir, ou met difikilte lor dimoun. Ou donn ou 3 kilo nouritir de baz, ansit ou anvi azout enn bwat dile lor la, ou anvi enn bwat delwil, oubien ou donn li de liv laviann, et cetera. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans ou. Me nou pa fer sa erer ki boukou bann sosiete pe fer. E boukou bann masjid fer. Zot fer korbey menazer, zot pran ou diri, lot la la so dile, lot la la ki'nn done, zot pran 2 liv ou diri, zot met dan enn korbey. Zot pran 1 liv dile, ou'nn donn 6 liv, zot pran 1 liv, zot met par isi. 1 liv, zot met par laba. Zot partaz sa ant bann dimoun. Ou zakatul fitr pa pou konte koumsa. Parski ou bizin, pou zakatul fitr konte, ou bizin tir li dan valer as-sa'. Nou pa partaz sa sa. Nou pa pran 6 kilo, nou divize an sis dimoun. Zame finn pratike dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou diviz enn zakatul fitr lor kat dimoun, sink dimoun mizer. Enn zakatul fitr pou enn dimoun mizer. Alor, si mo pe tir 3 kilo nouritir, sa 3 kilo nouritir de baz bizin pou al pou enn dimoun, non pa pou 10 lakaz. Mo'nn pran tibout, tibout, ziska ki mo'nn fer enn korbey, mo'nn fer enn rasion pou dimoun, mo'nn diviz zakatul fitr dimoun. Fer atansion. Ou pe fer problem dan zakatul fitr bann dimoun. Finalman, ou pou responsab, e selwi ki fer linsousians, li pa pran kont, li donn sa tou sort kalite dimoun, tou sort kalite sosiete ki pena konesans, pou fer, vedir, distribision zakatul fitr, ou riske demin, ou trouv ou zakatul fitr pa'nn konte. Alor, nou bizin pran nou prekosion pou ki nou tir zakatul fitr kouma bizin. La, nou ena dernie kiksoz ki nou ti a voudre dir, ke bann sosiete ramas zakatul fitr, ramas larzan. Alor, ou trouve dan masjid mete zakatul fitr 150, zakatul fitr 100, zakatul fitr 125. Alor, isi, zakatul fitr pa donn larzan sa. Fodre pa bann masjid oubien bann sosiete pran sa larzan, met dan lanvlop, donn dimoun mizer. Nou bizin gard lorizinn de sa ibadat. Ou anvi donn larzan, donn fi sabilillah. Ou anvi donn larzan, donn zakat. Me ou anvi donn sadakatul fitr, donn kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn done. Donn bann aliman de baz. Me enn sosiete, wi, li kapav kolekte larzan bien avan. Ou'nn donn li ver le 20, ou'nn donn li ver le 30, ou'nn donn li 10 zour avan, 5 zour avan, vedir, Eid arive, pa enn problem. Me avek lintansion ke sa sosiete, li pou aste ou zakatul fitr, li pou aste sa 2 zour, 3 zour avan Ramadan termine, e lerla li pou fer distribision zakatul fitr dan limit ki permisib. Si mwa, mo enn sosiete, mo'nn fini ramas, koumans ramas zakatul fitr ver le 20, le 20e Ramadan. Mo'nn koumans ramase, alor mo ena enn som larzan dan mo lame avek mo record, intel so zakat, komie intel finn done pou komie sadakatul fitr. Lerla, mo aste sa bann nouritir la, bann aliman de baz, mo gard dan mo sosiete, e le 28, mo koumans fer distribision. Sa wi. Me si mo'nn fini pran larzan la, mo pe donn par lanvlop, oubien depi avan mem, depi le 25, mo pe koumans partaz zakatul fitr, li napa konte dapre sharia, dapre explikasion bann oulama. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou terminn Ramadan an bote e nou tir nou zakatul fitr kouma bizin, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.